Bagaimana jika saya memberitahu Anda bahwa masalah yang sama yang menyebabkan serangan jantung juga boleh menjadi sebab tersembunyi kejantanan Anda mengecewakan Anda selepas usia 10? Ya, saya bercakap tentang saluran darah tersumbat dan bukan hanya di jantung Anda. Urat halus di dalam zakar Anda secara senyap boleh mengeras dan menyempit dengan usia, mencekik peredaran darah dan meninggalkan Anda kecewa, malu, dan terputus dari keintiman yang pernah Anda nikmati. Nama saya Dr. Farahani. Saya seorang pakar urologi dan profesor urologi dengan lebih 3 dekad pengalaman membantu lelaki di seluruh Amerika mendapatkan semula kecerdasan mereka. Saya telah duduk bersemuka dengan beribu-ribu lelaki berusia 60-an, 70-an, dan ke atas yang membisikkan ketakutan yang sama kepada saya. Dokter, saya rasa saya kehilangan intipati diri saya. Dan inilah kebenaran yang mengejutkan. Kebanyakan mereka mengejar penyelesaian cepat, pil, pam, prosedur, sambil mengabaikan penyelesaian paling mudah yang sentiasa ada di hadapan mereka. 4 vitamin khusus, nutrien biasa yang mempunyai kuasa untuk memulihkan aliran darah, membersihkan urat zakar, dan mengembalikan rasa tenaga dan keintiman yang ramai lelaki pikir telah hilang selama-lamanya. Dalam ceramah ini, saya akan mendedahkan 4 vitamin ini. Bagaimana ia meningkatkan peredaran darah, dan bagaimana ia membantu memulihkan keintiman secara semula jadi, tanpa kesan sampingan, tanpa kebergantungan, dan tanpa rasa malu. Tetapi teruskan bersama saya karena salah satu vitamin ini begitu diabaikan, kebanyakan lelaki tidak menyadari betapa pentingnya ia sehingga hampir terlambat. Dan itulah yang saya tidak mau Anda terlepas. Sebelum kita mulakan, jika Anda belum melanggan, sila klik butang itu dan hidupkan loseng. Dengan cara itu, Anda tidak akan terlepas nasihat masa depan yang direka untuk membantu lelaki berusia lebih 1000 tahun memulihkan kesehatan, peredaran darah, dan keintiman mereka. Dan jika video ini menarik perhatian Anda, type 1 di komen. Jika Anda rasa ia tidak mencapai sasaran, type sifar supaya saya tahu cara melayani Anda dengan lebih baik. Sekarang mari kita mulakan dengan vitamin yang pertama, dan mungkin paling diremehkan. Ia bukan hanya tentang tulang yang kuat atau sedikit cahaya matahari. Vitamin ini secara langsung mempengaruhi testosteron Anda, saluran darah Anda, dan akhirnya keupayaan Anda untuk menikmati keintiman selepas 60 tahun. Saya bercakap tentang vitamin D1. Vitamin D, hormon cahaya matahari untuk aliran darah dan keinginan. Apabila saya duduk berhadapan dengan seorang lelaki berusia 10-an atau 70-an yang memberitahu saya dia merasa lesu, terputus hubungan, dan bukan dirinya lagi, salah satu perkara pertama yang saya tanya ialah tahap vitamin D-nya. Dan biasanya saya melihat ekspresi terkejut yang sama. Vitamin D bukan hanya untuk tulang, dokter, tetapi inilah kebenaran yang kebanyakan lelaki tidak pernah dengar. Vitamin D bukan sekadar vitamin tulang. Ia adalah salah satu pengawal sel utama aliran darah, pengeluaran testosteron, dan juga saluran halus di dalam zakar Anda yang membolehkan keintiman. Apabila vitamin D rendah, peredaran darah Anda terganggu, arteri Anda mengeras, dan keinginan Anda pudar. Apabila lelaki semakin tua, masalah ini menjadi hampir universal. Kulit tidak lagi menghasilkan vitamin D daripada cahaya matahari seperti dulu. Anda mungkin kurang meluangkan masa di luar rumah. Diet Anda mungkin tidak membekalkan cukup dan selama bertahun-tahun, tahap itu secara senyap menurun lebih rendah dan lebih rendah. Dan dengan setiap penurunan, sesuatu yang halus mula berlaku. Anda perasan tenaga Anda pudar, mood Anda menjadi mendatar, ereksi Anda kehilangan kekuatan, keyakinan Anda mengecut. Anda mungkin tidak menyambungkan titik-titik itu, tetapi asasnya sentiasa sama. Vitamin D rendah menyebabkan saluran darah Anda kehilangan keupayaan untuk berehat dan menghantar darah yang kaya dengan oksigen tepat di mana ia diperlukan. Saya teringat seorang pesakit, seorang bekas anggota bomba yang telah bersara, yang datang berjumpa saya selepas bertahun-tahun kekecewaan.
Dia telah mencoba pil dan gadget. Tiada satupun yang memberinya keyakinan semula jadi yang dia mahukan. Kami menguji vitamin D-nya dan mendapati ia sangat rendah. Dengan suplemen yang betul, perubahan itu luar biasa. Dia kembali beberapa bulan kemudian tersenyum, memberitahu saya bahwa dia bukan sahaja merasa lebih kuat di bilik tidur, tetapi lebih bahagia, lebih bertenaga, malah lebih hidup dalam berjalan kaki hariannya. Itulah kuasa senyap vitamin ini. Ia bukan sahaja menyokong tulang, ia menyokong kejantanan itu sendiri. Sains di sebalik ini sangat kuat. Vitamin D meningkatkan nitrik oksida, molekul yang sangat bergantung pada badan Anda untuk merehatkan saluran darah dan membolehkannya dipenuhi dengan darah. Tanpa nitrik oksida, saluran tersebut kekal mengecut dan walaupun pikiran Anda sudah bersedia, badan Anda tidak dapat mengikutinya. Vitamin D yang rendah juga menyebabkan testosteron lebih rendah, menyebabkan Anda letih, berat, dan jauh dari lelaki yang Anda pernah jadi. Tetapi apabila Anda memulihkannya, peredaran darah bertambah baik, tenaga meningkat, dan keintiman terasa boleh dicapai semula. Bagi kebanyakan lelaki, mensasarkan tahap darah antara 40 dan 60 nanok per mililiter adalah ideal. Itu biasanya bermakna dos harian yang selamat sebanyak 2, 0 hingga 4, 0 IU, walaupun setiap lelaki harus berjumpa dengan dokternya sebelum memulakan. Cahaya matahari membantu, tetapi suplemen sering diperlukan selepas 60 tahun dan hasilnya berbaloi. Saluran yang lebih kuat, keinginan yang lebih sihat, mood yang lebih ceria, dan kembalinya percikan api yang ramai lelaki pikir telah hilang selama-lamanya. Sekarang, disinilah ia menjadi lebih menarik. Jika vitamin D membantu menjaga host fleksibel, ada vitamin lain yang bertindak seperti tukang paip yang datang dan membersihkan kotoran yang telah terkumpul di dalamnya. Ia adalah nutrien yang kebanyakan lelaki terlepas pandang, namun ia mempunyai kuasa untuk secara harfiah membuka saluran yang tersumbat dan memulihkan aliran darah. Mari kita bercakap tentang vitamin B3. 2. Vitamin B3, niacin. Pembuka saluran. Apabila lelaki datang kepada saya mengadu tentang keletihan di bilik tidur, mereka sering berharap saya akan memberi preskripsi pil, sesuatu yang segera dan berkuasa. Apa yang mereka tidak jangkakan adalah apabila saya membongkok ke hadapan dan bertanya kepada mereka tentang pengambilan vitamin B3 mereka. Kebanyakan tidak pernah mendengar hubungan itu. Namun, selama beberapa dekad, saya telah melihat sendiri bagaimana nutrien ringkas ini, juga dipanggil niacin, boleh membuat perbezaan yang mendalam dalam peredaran darah, keintiman, dan tenaga keseluruhan. Dan saya akan jujur dengan Anda, ini adalah salah satu vitamin kegemaran saya untuk dibincangkan, karena saya telah menyaksikannya mengubah kehidupan dalam cara yang terasa hampir ajaib. Niacin berfungsi dengan meluaskan saluran darah terkecil dalam badan, satu proses yang Anda benar-benar boleh rasa sebagai kehangatan yang merebak ke seluruh kulit Anda. Sesetengah lelaki memanggilnya niacin flush. Walaupun ia boleh mengejutkan, flush itu tidak perlu ditakuti. Ia adalah darah yang mengalir ke kawasan yang sebelum ini ketat dan terhad. Bayangkan arteri Anda seperti paip lama yang telah menyempit dan tersumbat dengan bertahun-tahun pengumpulan. Anda boleh menolak sebanyak mana air yang Anda mahu melaluinya, tetapi jika salurannya tersekat, tiada apa yang berubah. Niacin bertindak seperti tukang paip yang membuka injap dan membiarkan darah mengalir bebas semula. Bagi seorang lelaki, itu bermakna peredaran darah yang lebih kuat ke jantung, ke otak, dan tentu saja ke zakar. Saya teringat seorang pesakit berusia lewat 60-an, seorang bekas jurutera yang teliti tentang kesehatannya. Dia telah mencoba segala-galanya daripada rutin senaman hingga diet khas. Namun, keintiman kekal lemah dan mengecewakan. Kolesterolnya semakin meningkat, arterinya mengeras, dan dia mula putus asa. Kami menambah niacin ke rejimnya perlahan-lahan dan berhati-hati.
dan dalam beberapa minggu dia mula melihat bukan sahaja peningkatan dalam keputusan makmalnya, tetapi sesuatu yang jauh lebih penting baginya. Keyakinan kembali di bilik tidur. Dia menggambarkannya seolah-olah lampu kembali menyala di bahagian hidupnya yang dia pikir telah berakhir. Itulah jenis perubahan yang boleh disampaikan oleh vitamin ini apabila ia digunakan dengan betul. Keindahan niacin terletak bukan sahaja pada keupayaannya untuk membuka saluran, tetapi juga dalam cara ia menyokong keseimbangan kolesterol. Ia menurunkan kolesterol LDL berbahaya sambil meningkatkan HDL, jenis pelindung yang membersihkan serpihan dari arteri Anda. Tindakan dua ini bermakna ia tidak hanya meningkatkan detik itu, ia membantu melindungi peredaran jangka panjang Anda, menjaga laluan terbuka untuk tahun-tahun akan datang. Bagi lelaki berusia lebih 50 tahun, ini adalah kritikal karena setiap tahun penuaan menambah lebih banyak risiko pengerasan arteri. Niacin membantu membalikan jam itu, membolehkan darah mengalir dengan mudah seperti seorang lelaki muda. Tentu saja, ia mesti digunakan dengan bijak. Dos 500 hingga 1,0 mg adalah biasa, tetapi ia perlu dibimbing oleh seorang dokter, terutamanya jika Anda sudah mengambil obat jantung atau tekanan darah. Rasa panas sering dilihat sebagai tidak menyenangkan, tetapi saya menggalakkan pesakit saya untuk mengubahnya sebagai peringatan bahwa saluran mereka sedang terbuka, badan mereka sedang bangun, dan perubahan sedang berlaku di mana ia paling penting. Namun, walaupun dengan arteri yang fleksibel dan kalsium di bawah kawalan, masalah tersembunyi lain masih mengancam peredaran darah. Kalsium, mineral yang Anda diberitahu untuk menguatkan tulang Anda, boleh mengkhianati Anda dengan mengeras di tempat yang salah di dalam dinding arteri Anda. Melainkan ia diarahkan menjauh, ia boleh secara senyap menyekat aliran yang kita coba pulihkan. Itulah sebabnya vitamin seterusnya sangat penting karena ia bertindak seperti pegawai trafik, mengarahkan kalsium ke tempat yang sepatutnya dan menjaga saluran darah Anda bersih. Mari kita beralih kepada vitamin kedua. 3. Vitamin kedua, polistrafik kalsium. Salah satu pemain yang paling diabaikan, tetapi penting dalam kesehatan seorang lelaki selepas 60 tahun ialah vitamin kedua. Saya sering menggambarkannya kepada pesakit saya sebagai polistrafik mineral, karena tugasnya adalah untuk mengarahkan kalsium tepat kemana ia harus pergi. Dan percayalah, kalsium boleh menjadi berkat atau kutukan. Apabila ia masuk ke tulang Anda, ia menjadikannya kuat, mencegah patah tulang yang boleh mencuri kemerdekaan di kemudian hari. Tetapi apabila ia hanyut ke arteri Anda, ia menjadi mematikan. Ia mengeras saluran, menyempitkan laluan, dan perlahan-lahan mencekik peredaran darah yang membekalkan jantung Anda, otak Anda, dan ya, kejantanan Anda. Lelaki jarang menganggap kalsium sebagai musuh, tetapi saya telah melihat terlalu banyak ujian dan imbasan menunjukkan arteri dipenuhi dengannya seperti pipe konkrit. Sebaik saja itu berlaku, keintiman menjadi lebih daripada sukar, ia menjadi hampir mustahil. Saya teringat seorang pesakit, seorang lelaki lembut berusia 70-an yang telah berkahwin selama 50 tahun. Dia memberitahu saya dengan air mata di matanya bahwa dia merasa seperti dia telah mengecewakan istrinya karena kemesraan mereka telah pudar. Ujian tekanan menunjukkan jantungnya bekerja lebih keras daripada yang sepatutnya dan imbasan mendedahkan deposit kalsium terkumpul di arterinya. Kami memperkenalkan vitamin kedua dan dari masa ke masa angka makmalnya bertambah baik, tenaganya meningkat, dan keyakinannya mula kembali. Dia menggambarkannya bukan hanya sebagai perubahan fisikal, tetapi sebagai hadiah, pembukaan pintu kembali kepada hubungannya, kembali kepada tawa, kembali kepada sentuhan. Itulah peranan K2 yang senyap tetapi mendalam. Sainsnya menarik. Vitamin kedua
mengaktifkan protein yang secara harfiah menyapu kalsium dari saluran Anda dan menguncinya ke dalam tulang dan gigi Anda. Tanpanya, kalsium hanyut ke tempat yang salah, menyebabkan kekakuan dan penyumbatan. Dengannya, saluran darah kekal lembut, fleksibel, dan bersedia untuk mengembang apabila peredaran darah melonjak semasa rangsangan. Ini bermakna ereksi boleh menjadi lebih penuh, lebih keras, dan lebih dipercayai. Ini juga bermakna jantung Anda kurang tertekan dan risiko stroke Anda berkurang. Dengan kata lain, ini bukan hanya tentang keintiman. Ini tentang menambah tahun kehidupan berkualiti kepada masa yang Anda sudah ada. Bagi kebanyakan lelaki, mendapatkan kedua yang cukup melalui makanan hampir mustahil, melainkan Anda makan diet kacang soya fermentasi yang stabil yang dipanggil natto yang sangat sedikit orang Amerika lakukan. Itulah sebabnya saya sering mengesyorkan suplemen harian, biasanya dalam bentuk meng-7 pada dos sekitar 100 hingga 200 mikrogram. Ia berfungsi paling baik apabila digabungkan dengan vitamin D, mewujudkan perkongsian di mana satu membuka saluran dan yang lain menjaganya bersih. Bersama-sama, mereka memulihkan aliran yang ramai lelaki pikir telah hilang selama-lamanya. Namun, walaupun dengan saluran yang fleksibel dan kalsium terkawal, ada musuh lain yang secara senyap menyerang peredaran darah, tekanan oksidatif. Setiap hari, radikal bebas merosakkan lapisan arteri Anda, melemahkannya dan menjadikannya rentan terhadap keretakan, kekakuan, dan kemerosotan. Melainkan Anda mempertahankan diri, kerosakan terkumpul tahun demi tahun, dan itulah sebabnya vitamin seterusnya sangat penting. Ia adalah salah satu yang Anda sudah tahu namanya, tetapi Anda mungkin tidak menyadari betapa dalamnya ia mempengaruhi peredaran darah, tenaga, dan keintiman Anda. Mari kita bercakap tentang vitamin C. 4. Vitamin C, pemulih peredaran darah. Apabila orang mendengar vitamin C, mereka biasanya memikirkan jus oren atau pencegahan selesemah. Tetapi sebagai seorang pakar urologi, apabila saya bercakap dengan lelaki berusia lebih 50 tahun tentang keintiman dan peredaran darah, saya melihat vitamin C dalam cahaya yang sama sekali berbeza. Bagi saya, ia bukan hanya penggalak imun. Ia adalah salah satu pelindung paling kuat saluran darah yang menentukan sama ada seorang lelaki merasa hidup di bilik tidur atau tewas. Bayangkan arteri Anda sebagai tiup fleksibel yang direka untuk mengembang, mengecut, dan menghantar darah dengan daya. Dari masa ke masa, tiup-tiup itu rosak akibat bertahun-tahun tekanan, diet, merokok, ubat-ubatan, dan penuaan semata-mata. Keretakan mikroskopik terbentuk, dinding mengeras, dan tiba-tiba aliran darah yang dahulunya mudah kini bergelut untuk sampai ke destinasinya. Disitulah vitamin C menjadi penyelamat senyap. Saya pernah mempunyai seorang pesakit, seorang bekas pegawai tentara laut berusia pertengahan 60-an yang datang kepada saya karena sangat kecewa. Dia sihat mengikut kebanyakan ukuran, tetapi ereksinya lebih lemah, ketahanannya hilang, dan dia merasa seperti badannya mengkhianatinya. Apabila kami meninjau dietnya, jelas bahwa dia mempunyai pengambilan vitamin C yang sangat sedikit. Kami membetulkannya dan dalam beberapa bulan dia kembali dengan percikan api di matanya yang tidak akan saya lupakan. Dan dia memberitahu saya, "Dokter, saya bukan hanya merasa lebih kuat, saya merasa seperti darah saya bergerak semula." Ayat ringkas itu menangkap dengan tepat apa yang dilakukan oleh vitamin C. Ia menguatkan kolagen di dinding saluran, membolehkannya kekal elastik, tahan lasak, dan responsif apabila permintaan peredaran darah meningkat. Selain struktur, vitamin C juga merupakan pelindung. Setiap hari, radikal bebas menyerang lapisan saluran Anda. Jika tidak dikawal, molekul tidak stabil ini perlahan-lahan mengikis kesehatan Anda, menyebabkan arteri kaku, aliran perlahan, dan daya hidup berkurangan. Vitamin C bertindak seperti perisai, meneutralkan radikal tersebut sebelum ia boleh menyebabkan kemudaratan jangka panjang.
Hasilnya bukan hanya perlindungan untuk jantung dan otak Anda, tetapi manfaat langsung untuk aliran darah yang menyemarakan keintiman. Sungguh luar biasa bagaimana satu nutrien boleh secara senyap menyokong keyakinan, hubungan dan prestasi dengan cara yang begitu mendalam. Bahagian praktikalnya mudah, mensasarkan 500 hingga 1,0 mg setiap hari adalah selamat dan berkesan untuk kebanyakan lelaki. Idealnya melalui gabungan buah-buahan, sayur-sayuran, dan jika perlu, suplemen. Oren, stroberi, lada benggala, dan brokoli adalah sumber yang sangat baik. Tetapi walaupun suplemen harian yang sederhana boleh memberikan konsistensi yang diperlukan oleh badan Anda. Yang paling penting bukanlah dos tinggi tunggal di sana-sini, tetapi sokongan yang stabil setiap hari untuk membina semula dan melindungi peredaran darah yang Anda bergantung padanya. Dan disinilah semuanya kembali kepada titik permulaan. Vitamin C mungkin memulihkan keanjalan dan kekuatan pada saluran Anda, tetapi apabila digabungkan dengan vitamin D, B3, dan kedua, ia melengkapkan sistem yang berfungsi bersama, membuka, membersihkan, mengarahkan, dan melindungi aliran darah. Gabungan itulah yang memberikan seorang lelaki keyakinan untuk merasakan keintiman semula, bukan sebagai kenangan, tetapi sebagai sebahagian hidupnya yang hidup dan bernafas. Namun, walaupun kita meraihkan nutrien-nutrien ini, masih ada satu lagi kebenaran yang perlu dihadapi. Dan ia mungkin yang paling penting di antara semuanya, karena tanpa memahami bagaimana untuk menyatukan semua ini menjadi tabiat harian, ramai lelaki tidak pernah mengalami transformasi sepenuhnya. Dan itulah yang ingin saya tunjukkan kepada Anda seterusnya. 5. Kuasa menggabungkan vitamin-vitamin ini, pelan tindakan untuk peredaran darah dan keintiman. Selama bertahun-tahun, saya telah belajar sesuatu yang penting. Tiada satu vitamin, tiada satu tabiat, dan tiada satu rawatan pun yang menanggung keseluruhan beban untuk memulihkan kesehatan seorang lelaki. Apa yang benar-benar mengubah kehidupan ialah cara penyelesaian ini berfungsi bersama secara beransur-ansur untuk membina semula apa yang masa dan gaya hidup telah rosakkan. Dan itulah yang berlaku apabila Anda menyelaraskan 4 vitamin ini, D, B3, kedua, dan C. Setiap satu memainkan peranan sendiri, tetapi bersama-sama mereka membentuk satu sistem, pelan tindakan untuk memulihkan peredaran darah dan keintiman dalam cara yang benar-benar dapat dirasakan oleh lelaki dalam kehidupan seharian mereka. Vitamin D membuka pintu dengan menjadikan saluran fleksibel, reseptif, dan bersedia untuk darah mengalir. Niacin, vitamin B3, kemudian bergegas masuk untuk membersihkan laluan, membersihkan saluran sempit itu supaya darah dapat bergerak bebas lagi. Vitamin kedua bertindak seperti penjaga, memastikan kalsium berbahaya tidak mengeras di dinding dan menyekat segala-galanya yang Anda coba pulihkan. Dan akhirnya, vitamin C menguatkan struktur, membaiki dan melindungi saluran-saluran itu daripada kerusakan kehidupan seharian. Apabila Anda melihat bagaimana ia bersesuaian, Anda akan paham mengapa ramai lelaki yang menggunakannya secara konsisten melaporkan bukan sahaja tenaga yang lebih baik, bukan sahaja mood yang lebih baik, tetapi ereksi yang lebih kuat, lebih penuh, dan rasa muda yang mereka sangka tidak akan dapat dirasakan lagi. Saya teringat seorang lelaki, seorang bekas pengetua sekolah yang datang kepada saya selepas bertahun-tahun mencoba segala yang ditawarkan oleh perubatan modern. Dia telah mengambil preskripsi, mencoba peranti, malah melihat pembedahan. Tiada apa yang memberikannya apa yang paling dia inginkan, keintiman semula, jadi yang boleh diperkayai. Kami bekerja langkah demi langkah, bermula dengan vitamin D, kemudian menambah niacin, dan kemudian kedua dan vitamin C. Dia tidak banyak menyadari pada mulanya, tetapi perlahan-lahan dalam beberapa bulan dia menyadari berjalan kakinya lebih mudah, tekanan darahnya bertambah baik, isterinya lebih kerap tersenyum.
Dan apabila tiba masanya untuk keintiman, dia tidak lagi takut akan kegagalan. Dia sudah bersedia, yakin, dan berhubung. Itulah kuasa senyap, tetapi tidak dapat dinafikan untuk memulihkan peredaran darah dari dalam keluar. Apabila lelaki bertanya kepada saya, "Dokter, berapa lama masa yang diperlukan sebelum saya melihat perbezaan?" Saya sentiasa mengingatkan mereka bahwa badan tidak berubah semalaman, tetapi setiap hari Anda memberikannya alat yang diperlukan. Anda sedang membina sesuatu yang lebih mendalam daripada sekadar aliran darah. Anda sedang membina semula maruah, keyakinan, dan kegembiraan. Vitamin-vitamin ini bukan gimik, ia adalah asas yang telah diberikan oleh alam semula, jadi kepada kita untuk menjaga peredaran darah tetap hidup, sehingga usia semuluan, dan seterusnya. Tetapi inilah soalan utama. Bagaimana Anda mengambil pelan tindakan ini dan menjadikannya sebahagian daripada kehidupan harian Anda supaya manfaatnya kekal? Itulah bahagian yang kebanyakan lelaki terlepas, dan itulah perbezaan antara percikan api yang cepat dan transformasi yang berkekalan. Dan itulah yang akan saya kongsikan kepada Anda apabila kita beralih ke bahagian akhir ceramah ini. 6. Kesimpulan, menyatukan semuanya. Apabila saya merenung kembali segala yang telah kita bincangkan hari ini, saya ingin Anda melihat gambaran yang lebih besar. Bagi terlalu ramai lelaki berusia lebih 50 tahun, masalah keintiman, keyakinan, dan tenaga dianggap sebagai sebahagian daripada proses penuaan. Tetapi saya boleh memberitahu Anda, selepas lebih daripada 3 dekad dalam bidang urologi, itu bukan keseluruhan kebenaran. Penuaan mengubah badan, ya, tetapi ia tidak bermakna menyerahkan daya hidup Anda. Apa yang telah kita temui bersama ialah peredaran darah adalah tali hayat keintiman. Dan apabila aliran darah terganggu, begitu juga keyakinan seorang lelaki, kegembiraannya, dan hubungannya dengan orang yang dicintainya. Vitamin D, hormon cahaya matahari, memberikan saluran Anda kelenturan untuk terbuka apabila tiba masanya. Vitamin B3 niacin membersihkan saluran-saluran itu, membersihkan serpihan yang menyumbat laluan Anda. Vitamin K2 masuk seperti pelindung senyap, mengarahkan kalsium keluar dari arteri Anda dan kembali ke tulang Anda di mana ia sepatutnya. Vitamin C membaiki dinding, menguatkannya, dan melindunginya daripada serangan berterusan tekanan dan massa. Dan akhirnya, apabila keempat-empat ini berfungsi bersama sebagai satu sistem, ia memberikan seorang lelaki sesuatu yang tiada pil dapat tawarkan. Asas semula jadi yang berkekalan untuk peredaran darah dan keintiman. Saya telah melihat lelaki berusia 60-an, 70-an, malah 20-an yang masuk ke pejabat saya dalam keadaan tewas, takut bahwa hari-hari terbaik mereka telah berlalu. Saya telah melihat mereka menerima nutrien mudah ini, selalunya dengan keraguan pada mulanya, dan kemudian kembali kepada saya beberapa bulan, kemudian dengan senyuman, langkah yang lebih teguh, dan kadangkala malah air mata di mata mereka, ketika mereka menggambarkan kemesraan yang telah mereka perolehi semula dengan istri mereka. Seorang lelaki memberitahu saya, "Dokter, saya rasa saya kembali seperti dulu." Itu bagi saya adalah ganjaran terbesar dalam kerja ini, karena keintiman bukan hanya tentang prestasi. Ia adalah tentang identiti, tentang hadir dalam tubuh Anda sendiri, tentang memegang tangan wanita yang Anda cintai, dan mengetahui Anda masih mempunyai kekuatan untuk memberikan seluruh diri Anda kepadanya. Jadi mesej terakhir saya kepada Anda adalah ini, jangan tunggu. Setiap hari Anda mengambil tindakan, badan Anda berpeluang untuk sembuh, memulihkan, menghidupkan semula apa yang usia telah coba ambil. Dapatkan tahap Anda diperiksa, berbincang dengan dokter Anda. Bawa vitamin-vitamin ini ke dalam hidup Anda dengan konsisten dan sabar. Hasilnya tidak akan datang semalaman, tetapi ia akan datang.
Dan apabila ia datang, ia boleh mengubah lebih daripada sekadar peredaran darah Anda. Ia boleh mengubah cara Anda hidup, cara Anda mencintai, dan cara Anda melihat diri Anda. Tuan-tuan, Anda tidak berdaya melawan usia. Anda tidak ditakdirkan untuk pudar menjadi kelemahan dan kekecewaan. Dengan pengetahuan, dengan keberanian, dan dengan pilihan yang tepat, Anda boleh mendapatkan semula kekuatan, keintiman, dan daya hidup. Dan mungkin yang paling penting, Anda boleh mengingatkan diri Anda dan wanita di sisi Anda bahwa, walaupun selepas 50 tahun, hidup masih banyak yang boleh diberikan.